Za razliku od tenisera, srpski sumorovači gotovo su nepoznati široj javnosti. Činjenica da su u poslednje 4 godine osvojili 10-ak medalja nije od njih napravila zvezde, kakve su njihove kolege u Japanu. Manjak popularnosti, međutim, ne umanjuje entuzijazam sa kojim treniraju. Da ste ova dva borca videli na ulici, verovatno biste pre pomislili da imaju problem s kilažom nego da se aktivno bave sportom. Tim pre što je malo poznato da jedan od retkih sportova u kome je prekomerna težina prednost postoji i u Srbiji. Hram srpskog sumoravanja smešten je u baletskoj sali u Zemunu, gde 3 puta nedeljno treniraju službenici, političari pa i naučnici, koji na sebi imaju samo pojas. Postoje predrasude, oblačite malašito, malte neste nage i tako dalje, ali zaista u sportu ne postoje neke banalnosti, znači prosto sport je sport i vežbanovi imaju jasna pravila koje mora da se ispoštuju. Za sumo kažu da je jedna od najpoštenijih borilačkih disciplina. Nema udaranja, a pobednik je onaj ko protivnika izgura iz ringa ili ga obori na pod. Laicima koji su gledali samo japanske sumo borbe, ovi naši verovatno izgledaju kao da su zalutali u ovaj krug. Prvi utisak ipak može da prevari. Mi smo imali našeg takmičara koji je prezentovao Srbiju od 255 kila, ali opet naša čast je velika da smo uzeli najviše medalje u tim malim kategorijama, 75 i 85 kila. Bez obzira na oskudnu opremu u Srbiji gde se na hranu utroši gotovo pola prosečne plate, ovo bi mogao da bude skup sport. Tim pre što se samo na jednom treningu gubi najmanje kilogram. Ipak, srpski sumorovači ne jedu 15 jaja za doručak kao njihove japanske kolege. Pa ja idem 4-5 puta dnevno u toku dana. Znači, onako obrok srednji. Znači, ne ni mnogo mali, ni mnogo veliki. U poslednje 4 godine sumo se trenira u 5 klubova u Srbiji. U pojedinačnoj konkurenciji već imamo 10-ak bronzanih medalja. Na poslednjem evropskom takmičenju u Varni u konkurenciji 25 zemalja Srbija je zauzela 12. mesto. Tada smo nastupali samo u muškoj konkurenciji jer se nekoliko sumorovačica, koliko ih je u Srbiji, još ne takmiči.